Ja sam Rada Dašana Djetić, rođena sam 1979. godine u Žepču u BiH. Srednju školu sam završila u Jugoslaviji 1997. godine. Udata sam i ponosna majka 3 dece. Trenutno živim i radim u Modriči. U kontaktu sa ljudima iz okruženja upoznala sam različite životne sudbine i to me je podstaklo da ovom knjigom Prljavi dodiri doprinesem razbijanju tabu teme. Tema je vrlo aktuelna, a to je seksualno zlostavljanje maloljetnika. Nažalost, jako malo se o tome govori i ja sam pokušala da na ovaj način utičem na svijest društva o ovoj vrlo teškoj i osjetljivoj problematici. Svi opisani događaji u ovoj knjizi su istiniti, su stvarni i evo čućemo neke odlomke iz ove knjige. Prije toga želim da se zahvalim svima onima koji su radili na tome da ova knjiga ugleda svjetlost dana i naravno želim posebno da se zahvalim ovim divnim ljudima iz Nove poetike koji su mi pružili mogućnost, znači da to ovdje i predstavim. To su naši dragi domaćini i vama koji ste odvojili vrijeme da saslušate šta imamo reći. Evo sad ćemo da čujemo recenziju. Priča koja se ne priča. Rado gledamo previše daleko pa ne vidimo ono što je tako blizu. Ovo je ispovjedna priča, ispričana u formi romana o zlostavljanjima, a iskazana kroz plastično oslikane likove knjige, bivalke i doktorice. Za oni koji to skrivaju i ostaju okupirani besizlazno, tu je pouka da rješenje postoji. Ova priča je vječna u drugih tema koje se zaobilaze. Autorica je među pionirima u okruženju koja na svoj način knjigom Prljavi dodiri pokušava da otvori ovu temu i ispriča priču koja se ne priča. Sa jedne strane, ovo je ispovjedni način kazivanja glavnog lika o zlu koje ostavlja trajno bolan duševni biljak, ali i poruka zlostavljenih da treba imati snage, poći za istinom, osloboditi se more i prljavog traga i ući u svjetlost. Većina žrtava svoj slučaj krije zbog porodice, sebe, stida, blokade, mrlje koju će nositi radi nesvaćenosti, prijetnje i ucjene zlostavljača koji vječito, zahvaljujući zabludama u okruženju, krije svoju bolest. Zna se da mnogi počinioci potiču iz normalnih porodica i važe za marljive ljude posvećene porodici sa višim obrazovanjem, pridržavaju se zakona, a najčešće su i religiozni. Cilj autorice možda posvjestan je priča jednostavno čitka, jasna, uprošćena, a ne teža visokom stilu, filozofskim učenicama, mobalskim poukama, stremljenju ka futurizmu, pomaku jeziku. Ovo je uspio pokušaj razobličenja tabu teme i sukob sa snažnim ostacima patrijarhata ili još prisutnog neiskorijenjenog balkanskog primitivizma. Nauka govori da zlostavljanje može biti emocionalno, tjelesno i spolno. Knjiga Prljavi dodiri, upakovana u formu romana, progovara kroz lik Ivanke baš o spolno zlostavljanju o kome se vječno čuti. Djeca su iznenađena, uplašena, postiđena i šokirana pa ne govore o događaju, jer ih nasilnik podmićuje, plaši, obavezuje na čuvanje tajne i upozorava da u njihovu priču niko neće povjerovati. Autorica ukazuje da za ovu benignu pojavu ima lijeka, ako ironiju pred nama ne zanemarujemo i skrivamo. Ovo je opomena onima koji na svijet gledaju idealno pa su zadovoljni jer ih zlo u svim prilikama zaobilazi. Podsmijeh roditeljima da se više približe djeci gradeći iskreno povjerenje. Društvo uopšte da se više zabavi ovim problemom. Priča se često dešava pred nama, ali je skrivana jer je nevjerovatna, sramna i bolna. Oni koji nanose bol su vješti glumci, pa su za javnost uljudni, normalni, ugledni. Ovo je velika knjiga o zlu zbog upozorenja, vapaja, krika i istine. Priča je dio nas i u poruci hrabri, vraća izgubljenu snagu, vjeru, potiskuje mračne djeliće života. Naglašava da borba iskreno donose srećnu budućnost. Da li gubimo identitet u potrošačkoj groznici, globalizaciji koju dovoljno ne poznajemo, zaokupljeni požudom za novcem tako da ne vidimo istinu ili zatvaramo oči, jer se nama to ne dešava ili mislimo da nas ne neće desiti. Život zatvorenih očiju nije lijep jer namjerno od svjetlosti bježimo.
Zlostavljanje, kažu psiholozi, ima učinak na međusobno povezana područja, neurološki i intelektualni razvoj, uspjeh u školi, životna očekivanja, socijalno-emocionalni razvoj, socijalne odnose i ponašanje i mentalno zdravlje u cjelini. Za pobjedu treba velika volja koja daje veliku snagu, ali bez velike vjere sve je uzaludno. Suštinsko pitanje je ima li pobjede bez žrtve. Ivankina pobjeda je u vjeri, buđenju, povjerenju, a to vodi ozdravljenju. Osjećam da je knjiga pisana u dahu i da kroz jauk, krik, vapaj, uspavane probudi, upozori krivice, obilježi i donese sreću. Nauka je dokazala da seksualno zlostavljena djeca osjećaju strah, ljutnju, izolovanost, krivnju, tugu, konfuziju. Posljedice su obično nisko samopoštovanje, napadi panike, fobije, nesanice, depresije, loša slika o sebi, odbačenost, pad koncentracije, problemi komunikacije. Sljedeća knjiga će potvrditi ili demantovati moju tvrdnju da Rada kao narator s lakoćom, a bez mnogo iskustva, u dahu priču koju vrijedi pamtiti, gdje su izražene i dominantne emocije. Vrijednost ove knjige je čitanje bez napora, a priča koja se ne priča opominje i trajno ostaje sa nama. Modrić, 1.2.2011. godine, Marko Raulić-Đukić. Evo, pročitat ću jedan odlomak iz knjige da vi dobite. Podigla je glavu i 1 minut nijemo posmatrala doktorku Žarić. U Ivankinim očima nije bilo sjaja. Bile su tupe i prazne, ispijene, a lice je bilo kameno mrtvačke boje. Želite li da prekinemo, gospođo Crnovska? Ne. Samo se pitam zašto nisam reagovala. Zašto nisam vrištala niti zvala u pomoć? Znala sam da to nije u redu, ali ni glasa nisam pustila. Možda je mislio da sam uživala, da mi je bilo lijepo. Mogao je da likuje, ali meni je bilo odvratno, ljigavo i neprijatno. Htjela sam u zemlju da propadnem od stida, a ipak nisam ništa rekla. Tek tada su joj potekle suze, a doktorka ju je ispitivački posmatrala. Rijeka suza slivala se niz tu hladnu, koženu ulicu. Zašto, doktorice? Ja vas pitam, zašto? Gospođo Crnovski, vi ste tada doživjeli šok, odnosno blokadu u mozgu, razumijete li? Vaš mozak je na tren stao sa radom i vi ste tako reći bili isključeni iz stvarnosti. Ivanka je nijemo i odsutno žurila u doktoricu. Kao da je ponovo proživjela onu istu blokadu. Jeste, kroz priču je oživjela sve uspomene. Desilo se upravo ono čega se plašila. Sada je bilo još gore jer je bila svjesna gnusnog čina koji je nad njom izvršila ona nakladka. Ponovo je na sebi osjetila one iste ručetine što su joj po koži razmazale ljigavi sloj prljaštine što se nije mogao nikakvim sredstvom sabrati. Evo još jedan odlomak. Ovo je razgovor. Majka je završavala svoju ispovijed, čekajući neki moj komentar i bolju reakciju. Koliko se jadnica zanijela svojom pričom, ni primijetila ni izraz bolnice. Da samo pogledala, vidjela bi kako me vode bezbroj oštrih odložja. Vidjela bi moje blijedo lice, krupne graške znoja, što se cijede niz mojom kameru lica. Osjetila sam strašno bol u godinu, vulkanu, želuca i krenula. Povraćala sam svom silinom i savijala se do zemlje. Majka me pridržavala da ne padnem, ne shvatajući šta se dešava.
jako se uplašila za mene, a bolna svjedoka priče koju je pričala nije sjela za vesmenice. Ivanka, šta ti je, jesi li trudna ili ne daj Bože bolesna? Pitala me majka. Ne majko, nisam ni trudna ni bolesna, nego mi je muka od života. Kako mi je to prije nekada ne pometi. Mislila sam, mlada je, neće, ali u stvari nisam ne pomišljala na to. Bila sam sebična i u svom Bogu mislila sam samo na sebe. Nije mi na pamet pala moja mala sestrica da bi se njoj isto mogla desiti. Pa da, ja sam bila njenih godina, onoga dana, onog ljeta. Ja sam kriva. To dijete je puno pametnije. Rekla je, vratila se majici. Ko bi inače mogao biti bolji prijatelj od roditelja? Ja sam glupača. Imala drugaricu pa se njoj povjeravala da bi me ona, kao njena pokvarena familija, kasnije klevetala i pravila smicavice, potkropavala moju ugled u društvu, radila mi u glavu. Aman dijete, o čemu ti ulazniš da pričaš? Kako ti možeš biti kriva za tako nešto ili za bilo šta? Bar ti si tako plemenita, sipala nije moj rad.